Эрзянь кель. 30-це урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Минь кортатано эрзякс. Кевкстемань валтнэ. Кие? Кие те авась? Кие се цёрась? Мезе? Мезе те? Те кудо. Мезе те, вальма эли кенкш? Кона? Кона кись вети Московов? Кона тейтеренк? Покшось. Кодамо? Кодамо кель тон тонавтнят? Кодамо кал тон рамить? Зяро? Зяро тонавтницят школасонк? Зяро ярмакт ютавтыть? Зяроце? Зяроце чувто тон путат? Зяроце чи а ярсат сывельде? Косо? Косо авась? Сон тесэ. Косо кудот? Ков? Ков молят ванды? Ков монь ветимик? Косто? Косто муик ручканть? Косто монь сайсамак? Козонь? Козонь путнят чурькат мелят? Козонь аравтсак эзементь? Кува? Кува чуди леесь? Кува якить кизэнь перть? Зярдо? Зярдо тон сат монень? Зярдо монь сайсамак тестэ? Зярс? Зярс тон кармат тесэ? Зярс сайсак киниганть? Зярдояк? Зярдояк тон кортат видестэ? Зярдояк пиземесь лотки? Мекс? Мекс тон авардят? Мекс кенкшесь панжадо? Кода? Кода истямо зыянось лиссь? Вастомазонок.